Enforcement Directorate of Economic Offence alang litum tuliram rong hang ahem lutsi dipu ahem dongka long ahem Guwahati ahem anta ludam si kuruk dam lo pu arjulong lo alang li cepat tujoy pusipu karju pusipu seta la bangke ke claim ke misen lo pusi ni tu mathalo government phanda churu lo la bange misen lo la pen kuruk pe mina la athame athema alang litum tuliram rong hang akhia dat pusi pulo akhi ke amethang ki ki vek pen ke long posi akhi pu yibodi amethang akhi pulo tangte alang li dormha ke long ko an lo dormha ke long siklo yon trokkep bag suri trokkep bag long arokom suri trokkep pen pangrum etc kuti pharohini ahem ke kimun ere jibu chethan lengta ako lan chot takalilang ha Guwahati ta ahem dolang ha hemang songanta hadaw bangke swimming pool ta do pu an thulang lapen ke ha di sama natuta suri along le rong asor along le thi lap amat bhari plantation kove ke e lothe ke e lapen bogori ke e chainong chelong pangreng lasona kam se ala dak claim lo pai kang tui so ali rubber plantation ke ong so ali lason si claim lo pen konat ni ke segun arong ta plantation du pusipu la chiklo yon suri trokkep ke long akhi pen ke lai hu ke claim un ede ji ke la potha la akhian ke kachong hu akhi lo hala mange la si la kachong hu akhi ke la ke rat atuma phan ka oi nyai pensi kachong hu lo pu government tum arul do pot la si government tum la ke kakuruk je phan phang lo la ke misen alam lo la si alang litum government tum idiot tum kuruk pemena lang and inquiry pemena lang and investigation pemena lang lapen ke phona ya hasti tuliram rong hang seta munit chot apot lo angnu ke aron angnu ke plang chen ta me plang pli ta me lage itung kado ita chingbar chit la posi alang lita kelong nangji ahasti ke alang li phanda pinang po pusinelitum kamatha nitum APHLC pen ke chorolo sir te dag Guwahati chorma mate dag di phone ta nang apale je phala poson ta nang le tum akar idun do ma alang tum kalilo nitum karjulong hala Assamese news tum sigi pugadi bangket ke thekdun long lor tum sigi pulo ladak dipu sina lut lo pu dipu ta nang lut lo dipu ahemta lapen hala non dipu kikim bom ahemta television TV long peklang at lokente hala dakta ko an ana dorji ma pupi nen ta hala architect atum si ningjeveret lokente apoho ka chipung Punjabi atum si architect apot alang litum ningje at lokente lake kapachu be alam ke ne litum le APHLC tum le ki ridam ka lilo lage bang government tum se claim lo la si lage misen alam lo pulo son arleng ke the po amat rat akhi ki tidun along lia phelang ki tidun contract anta amethang che rai lap amat aso pu to men apisu to men pen enveret amat ange apisu men pen ge enta en long le atima apisu ge sakuri ta claim ar ko government sakuri se claim la pen hala tuliram rong hang kaningje do mane la ke nisupu contract ke claim first class contractor ke claim paisa pen si hem ki kim oi la hello alang li asopu ke first class contractor pulo ko puson a paisa pen si alang li first class contractor ke mandun lo asopu pusita alang li ta income source ke donai di kopia income source lo income tax along a law do ke lai hoi kopia law kopi pensi latum lapuan akhi ke long lo alo aron ripen ke long pulo tangte asopu le plang o pusita ku puson si ke plang lo pu ako apros no do tu kok lo plang o pu ali a source do nang yante lalo alam bang thang babit plang beret pulo te lante ka chong hu pen lo pu kok mepo la pu le pu kok titilo government tum ke aron do kok manti la penisiram mo penang le pulo la bainong
CM ตุลรำลงหางใบน้องพุทธะกับลำตะการทุบิดังติดทางเนาะใบน้องเป็นพุทธะเป็นอะไรลีproperty บางเกตเฮมุนะสพุทธะมันเป็นอะไรตุ้มจงเนาะแล้วเป็นนอนอะไรลีโรบอร์กอีแล้วเป็น fishing แล้วเกตเฮบาร์บารีแล้วเป็นเฮมลงทอมจิกิมเนาะแล้วเป็นพุทธะดีสัวบากันแล้วเป็นผู้ดำทุนังบุกุริอาบากันแล้วเป็นซิกุนโรบอร์ละไฮเคลมลับแต่ละบางสพุทธะการเบียงร้องตรงเกเป็นนั่งตรงเกชินิดุนเดมีทางดงน้ำเป็นสิเคลมลูกปุสิมาทัดดำลูกสบางสุพุทธะก็ฮอกลาดักเป็นการเบียร์ตุงคิดดูก็ลาปอยซาตังกัดดักสิลุดอลูกปุบางสุแกชินิดากยาพันนางลิหินเป็นคุปิโล Kaya kachini ne ke di ilitum la hello nitum APHLC tum munitum pan pachini nangji pura puvaratiti rata tum chini ne non anta kamatha hedi ajha tum sonna ning ningje bang CM lo ke bang chupo bang ke pusi matha jo sita CM sita bang aron besi poisata enlongji kente ador maha ko anma ti traveling allowance ko anma hala sonzi enchot longji kente CM lo po matle poisa che vukwaret po kalili ka lang poisa ta vukwaret po mangela ke la son ki vukwaret aron repen ki vukwaret po si ka chong vukwaret po si ili to munit tum dukwaret lo kente ili to munit la ko pia po si amethang tum ta ki dukwaret lo ma la chini ne de po si chuta me bang papi chunang po ahem bang achi kim chot le pusi pu body nili tum manang pudun mo nang tum ta arleng the man lo te nang tum ta chunon pu di ne pudun lage itung ka chini ne pot lo arleng the ke chuye phan nge lidet ke claim phan kente ke claim jita aron besi claim nahi kente tender contract le pi puta contract tender call pe me nang ji kente la hello alpen call pe me ni tribal dom hasi pichot nahi kente non ke hala difu flyover ta selam lo hala dakta bang phansi contract ta pilo la pe handak lebar tumta karbia lebar avedet ken hada bihari lebar sai se kente la ta ke chok chelo kente la si la son thak thak si arleng ke thilo po ling le ke chuwaret ke chok chelo lage kape choye phan le arleng ke kape the gali det le kama pe claim ye phan si kape the le la si ne litum hana pudu nang tum da mo thelo te chono kali lo songe chok chelo akono ne tum arleng ke theye le manji ta kali काम के क्लेम या फांसी के मान या फांसी ने तुम APHLC ता के क्लेम ले लापेन मो ने तुम थे ठुदे सिता ने तुम ये लासन के चूजी फांली के थेजी लीडेट के क्लेम या फांसी के थेजी गनते ला हेलो lapen aku puthola nang li dag dipu plaiwara putha alam ta palilo la sila bangso plaiwar ke la ke council pen afan pen sila bangso plaiwar ke kim lo la poson tong kamatha dun pumara tum council pen le la ke government pen si afan lang le lo hai afan bange government pen si nang le lo council pen si council to man si pape claim toy lo hai pape claim toy mane council si claim nang po seta non ka chi ne litung chi ni gelat ke Assam state government si claim det rokom lata lage chok chelo lage SOPD pu point ke Assam government si claim thula ante itum 1995 aningkan MOS ta MOU ta sohinak lo halo sohi ke 30 department van et logente PWD anta ante PWD itum Assam council long ke do PWD itum si claim nang ya pot lo non ya la son ka li thu det lo lai hoi lo la pen hala itum hedi rat atum ko pia posi ki duk weret ma pu kachini ne ko pia pot mati la he are hem suki kim government aron ke hem suki kim la pen paikhana ki kim aphan ke contract pilong le aron do lage contract pilong le lage contract claim long le jokta ahem phu komat aphan ma lage pi hala ahem phu si la amethang chikim nangji poisa directly si block pen si la tom phan pinangji la aron lo aprang men ta do ang no contract pa pe claim ret ke ang asia hem ki kim ya phan 10000 suri kep pinangji pupu ge non ke la ke lai hui ta ke chu lo ke la suri kep ang bong pen hala CM poisa chu endun lo kente la si la ahem tang te det ti lo kente la si ahem munitum ahem rak rai rui lo kente kiduk i ke la hello la CM atum poisa chu etapot lo ala rat atum ke long nang ya poisa si CM EM MLA minister MP tum chudun eti tiapot lo la si kiduk lo la si bang CM EM minister lo pot papi chu nang te pu ke puno lo rat atum chori pu si punang po lagi ne tum poisa lagi nang tum phan nang tum nge dorma do lo ke pu si punangi nang tum kam claim ye phan nang tum dorma do lo ke
kopil na nang itido na lang kam ke do nito ang poisa pusi punangi itum rata tum la solam bang chini nangi nili rata tum han la ge ki pugang tung la hello athema non nili tum han nang pude nang tum da mo thelo te chonon pu soni chok chelo lagi soni chok chelo non ben ni tum han nang pe chu toya kam si klem thu rong la pu ge chok che lagi ตั้งแต่สาระเฮมโซพุทักนางลิปลีรอกล้อเฮมโซดังนิลตุมดวาร์บากุเรียลองพินังอันกิกิมดุสิตาเมฮาลาคอนแทรคเตอร์ตุมปูปอมันเฮมโซเกเกมลาพลอร์เกอพานาเวปูปูพลอร์กุรีเรเดตติติบาลาซอนพูลิงลังทินเทเดตติติลาซอนดุตั้งแต่อังต้นตะเคลมเอ็นนี่มามันเต estimate นั่งลิตุมestimate plan and estimate เฮดีดุวิดีโอลองดุฮาดัก junior engineer ดูบ่ฮาลาลองดุห่างเดียนนู่นนั่งลิตุม plan estimate ดูละเกplan estimate ตะ common เลยละเกhem ahum tina phanda plan estimate common lo neli ta kim ulo aprang project director ke dohu kim ulo mane neli ke rat tum si apachi kim toilo methang ai kim dun delo nitum gram sevok do mati gram sevok village workers edi hala tum phan toy dun po pak pe claim potiti engineer tum lang dun po video tum lang dun po neli project director mata methang ta dun po lang dun potiti la son si ke claim ini tu contract pipe ตั้งแต่ละซอนมุเป็นนางลิปุโลนางลิมีทางเป็นแต่เมเคลมโลปุโลสิตาเมละซอนฟลอร์คุรีเรเดตฟลอร์คุรีอพานาเวตังหอบาละซอนพูลิงลังกังเทียนอพันละซอนอพานาเวตังหอบละซอนดูมา hala so lahel tin mai nili no de sinai pu plan estimate hang nun phul mati hala plan estimate along se estimate along se di floor puta hada ke tok do po hisap do po hada la si hangam de thala nili tum ke claim hoda bang ke floor abang ke do along pen ke along do lage floor abang ta cement concrete di lage ke claim nang ya rondo nei